Halo guys, sebelum kita memulai videonya, bagi kalian yang cari sajadah, nih aku rekomendasikan sajadah dari trolita.id. Sajadah terkeren, terkece, cocok buat kalian yang suka traveling nih. Sekian dari kami, selamat menyaksikan episode 3. Ketiga. Cek ke bos e. Ah, iya, iya. Maju deh. Maju deh, Plek. Jelo, lagi ko poji. Dia kan misseng ya? Johnson. Baik, ko iya nana. Peto aja leh. Lolo. Wih, beli ka je. Dicampur beli ka je, beli ka. Maju, maju, boy. Ah, maju. Sampai, Tio. Kita itu ya, weh. Jo, jo, jo. Selalu ku je, selalu ku je. Ai, itu lima mati, Bang. Malah sarding. Engka di tengah. Engka di tengah, Allah. Cicak, cicak di dinding, diam-diam merayap tangse. Ih, tenagi ro wenni usi bama dusa, eh. Ah, dia campur kami teh. Weh, ngerteng, weh. Weh, weh. Noko, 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 noko. Ngerteng, ih. Ih, nggak suka gelai. Siko. Siko maju. Ai. Makarami, 500 meter silo. Iyo, kutu Mak Johnson. Gara-gara ini dia. Ai. Wih, malagi jero ite. Aku je. Ayo, tutur. Iku memang. Weh, ah, iya, iya, malaga ulah malagi na. Ini bata. Aja, aja, malaga je. Maje malaga tu. Ada minta masalahmu. Mati nama, ini ada banta. Di sini nama. Ayo, ini titor ini kena. Weh, nah. Aja piam leppa. Jadi malaga tu mancule na pema toloji sibawa. Tudano, tudano. Boy, boy, boy. Tudano, tudano. Mancule, mancule. Mancule. Jadi lu gasaku. Ah. Terus belum. Wih, bani tu, bani tu masuk padang. Di mope sih di match. Si, buat di mope sih di match. Tuh, kan. Di mope sih di match. Ya, iya aku. A few moments later. Allahu Akbar. Wih, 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 kamu itu, wih, kamu itu. Kamu itu. Oh, iya. Ada yang repot apa? Ah. أشهد أن محمدا رسول الله. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 Ai, iye lipa' ku, kena bala iye. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Magi na talipa' munari itu di pasangi. Jauh banget lah itu. Itu, itu. Kalau, kalau. Iya, kan. Kan enggak. Iye, magi, Ustaz? Iye, tissemoga jero nai kesalahatta. Ero na kesalahatta kallolo masseka-seka kita masigi e. Sebenarnya itu dalam Islam, kalau kita mendatangi tempat sholat, maka kita harus dalam keadaan tenang, tertib, merasa takut kepada Allah. Kalau kita tergesa-gesa tadi dalam keadaan sholat, sama saja kita main-main terhadap hal apa yang kita lakukan, ibadah kepada Allah. Karena ibadah itu pada hakikatnya adalah kita merasa takut kepada Allah. Iya, Ustaz. Jadi, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Jangan kalian lakukan itu. Jika kalian mendatangi sholat, hendaklah kalian berjalan dalam keadaan tenang. Rakaat yang kalian jumpai, lakukanlah, dan yang tertinggal, sempurnakanlah." Muttafaqun alaihi. Jadi, tepani ro kallolo kesalahatta nai di aja taulangi pengengnge. Oke? Iya, Pak Ustaz. Iya, Ustaz. Apa permisi lah, iya, Pak Ustaz. Iya. Ya, mau permisi, Pak Ustaz. Iya, iya. Jadi, ke melo matu ni. Hah? Engka lo matarawih? Engka lo matarawih, matu ni. Kira tarawih. Sembarang. Maccoba ma iya. Wah, matu kan ya? Kalian? Tania? Anu, sebelum aku Masjid Raya. Masjid Raya, mungkin lain. Maju pite, maju pite. Oh iya, oke, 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 ba, ba, ba. Wih, anggota, aga tu pigau sappo? Ah, jadi anak-anak, ini aga pigau. Telu mattarawe. Lo yolo naga? Oke, pe. Yolo ka? A few moments later. Kedagai koni sagede wenni ero, Pak, Pak Dusa e. Oh iya, Pak, iya, aja tetikkeng akasi, weh, paja Pak Dusa, paja na. Ipe melo, masika-sika. Pak, mena made, masika-sika, Kak. Metto kalo le, makkukue, masika-sika, massempajang. Weh, de' nalo mattarawe anggota e. Ah. Boleh, Kak. Mapi na masih jalan deh. Memang masih jago pilih e. Itu mister kelas ini mako gue. Bisa disapu. Dan je gue emang kali ini. Kali ini ya. Baik, klasemen sementara untuk masjid yang tercepat tarwih di Rappang yaitu satu. Yang menduduki posisi klasemen pertama adalah masjid dekat jembatan. Dua, masjid PLN. Dan tiga, masjid rumah sakit. Empat, masjid panti asuhan. Dan yang terakhir, lima, Masjid Al Fitrah atau depan SMP 1. Bae, pada sisa tu pe MotoGP e te, makkalasemeng-kalasemeng, ai, mateppu ka. Meka lo bajo koro. Aga ji naseng e. Ko bajo ilono ko pelen. Ba, ba. Abi aku tu. Beng, keje lo sese, de lo matrawe, lo matrala. Anak-anak, iya. Lo matrala. Kapopau ladde anak-anak, iya. Mana lo matrawe? Kapopaui. Balle, balle lo matrala. De kapopaui kan tadi boleh ka matrawe. Itu. Ayo, ayo, terima. Iya, ayo, ayo, terima. Oke. Tapi pada kedua ko. Ada. Aga. Makanya tu kapan tu mau bagi-bagi hadiah? Oh, ero semacam giveaway. Nah, itu. Atau chip dah. Tanya itu. Aga pe. Itu kami. Ero giveaway, mabbere hadiah, mabbagi-bagi hadiah. Hadiah. Ya. Oh, iya. Oh, pada ro anu na YouTube e. Ya. Ah, gaskan, gaskan. Gaskan, ya, sekaligus sedekah. Melo, Ramadan. Melo kaya, melo kaya.